widać tego typu. Ja jestem Niklaus, ja się przesunę, o tak. To są Tarkowy, podejście numer 1, oczywiście zawsze naturalnie. Zagramy sobie mapę Woods, czyli tą w lesie. Chociaż tam jest godzina 9:40, to już powinno być rano, lekki wiatr i tym razem idę z pistoletem, czyli będzie akcja. I 2 magazynkami. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jak to będzie ziom. Jak śpiewał wieszcz. To jest duża mapa, lesista. Będzie bitrate trochę wariował. Mamy 30 nabojów, dokładnie. To jest dużo całkiem, można tym zabić 30 ludzi, jak się przyłożyć. Jak go stracę, no to trudno. Będzie strzelane. Okej. Jest trochę ciemno jeszcze. Powiem wam... Nie tego się spodziewałem. Dobra, będziemy łazić, aż się nie zrobi jasno. Czemu 9:34 to jest noc? Dlaczego to jest środek nocy? A PM... Kurwa. Ja nie mogę teraz wyjść, bo ja stracę tego pistola. Czekajcie, czy tu jest ucieczka? Ja nie mogę wyjść, ja nie mogę wyjść stąd. Ja muszę znaleźć wyjście. Rozumiecie, że ja nie mogę wyjść z gry, bo stracę pistolet i naboje. Au! Au, au, au! 21:34. Licencja z angielskiego, tak. Ja licencja z angielskiego? Nie. Kto tak gadał? Dobra. Słuchajcie. Damy se radę. Damy se radę. Nie jest źle. Będzie dobrze. Poradzimy sobie. Akomodacja oka. Ja se zgaszę ten. O. Mi się oko zakomoduje. Pełnia jest. Wszystko widać. Wszystko widać jak na dłoni. O proszę, tu jest hasiok. Tu są opony. Wszystko jest dobrze, wszystko jest elegancko. Przeładowałem, dobrze, latarkę włącz. Kolego, jakbym miał latarkę tutaj, to bym był królem. I by mnie zastrzelili wszyscy, bo by było z całej mapy widać. Elegantnie wszystko widać na ekranie. Spokojnie. Jest godzina 21:30, za 6 godzin się będzie robiło jasno. Czas w grze to chyba to jest minuta, jest sekundą. Tak? Dobrze mówię? Minuta jest sekundą? Czyli godzina trwa minutę? Nie, niemożliwe. Coś źle gadam. Jaki tam jest przelicznik tego czasu? Kurwa mać. Sekunda jest minutą, o. Czyli... Zaraz. Zaraz. Rozkminiam, na liście graczy nikogo nie było. Jeden chyba był, ale są boty w każdym razie i tak.
24 minuty to 24 godziny. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, bo tutaj to trwa wolniej. Czyli za jakieś 6 minut powinno się jasno robić. Jakby to tak było. Ale z tego co ja widzę, to chyba nie. Kurwa mać! Jakie piękne niebo gwiaździste w ogóle. Cudownie. To jest dobre na randkę, ale nie żeby tak grać. Czekajcie, jak pójdę wzdłuż wody, to tam były jakieś zabudowania, pamiętam. Czekajcie, tam coś będzie. Zaraz sam Slender wydupi. Ej, czajcie, jakby tu w nocy jakieś te były? Potwory? Jakby to było mega klimatyczne. Albo jakieś duchy czelabińskie. Gdzieś jasno będzie za godzinę. Aha. Ty, szczelane jest. Wiecie co, ta ciemność jeszcze może być przewagą, o ile ktoś nie ma noktowizora. Tu często boty łażą. O kurwa! Leć! O Jezu! Kurwa, bot zajeb... Przepraszam. Ale one widzą chyba po ciemku nawet. Nic mi się nie stało poważnego. Ej! Kurwa, zajebałem hopa. Idź, idź! Rympek.pl pozdrawia mamę. No, mógłbym dać czat na ekran, ale może lepiej, żeby tego ludzie nie oglądali. To sobie oszczędzimy. Dobra. Jest ta przewaga, że ja mam broń. I teraz trzeba to mądrze wykorzystać. Żeby to się nie okazał najkrótszy rajd w dziejach rajdu. Już widzę, że są. Jest taka możliwość, że będzie. Zależy, czy dużo zbroi. Dzięki, Robert. Skryto donate. WTF don't go with pistol, get the best gear out. Dobra. Tak zrobię. Obiecuję.
Czy ja mam na pewno ta pistola? Dobra. What? Ej, no weź. No. Niby wziął, a niby nie. To jest jakiś w ogóle napęd DVD czy coś? Ktoś się cieszy. Za fes. Aha. Jest denat. Czy jest ten, co tego donata tutaj, że tak powiem, zaszczepił? Dzięki, Dreadker. Kurwa, jakie lagi! Oh The fuck. guy saw bears in this area. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. You better worry about bears. Kurwa! Ja jebie! Stabbed you? No way, man. To jest człowiek. Pistolet za 4000. Pozdrawiam, zapraszam na G2A, Facebooka i streamy. I wszystko inne. Super gra.